Assalamu alaikum warahmatullah. Irregular verb or part 6. Fight, fought, fought. Maramari don, hojja don. Find, found, found. Hono ekkán jinis tuaiyaré tuai fon otoba tuon. Fit, fit, fit. Laikká on, gal laikká on. Ibá fit óiye yián godúa. Hono ekkán hoór, hono ekkán jinis gal laikká zebá ówa foré, size zibá loi ówa foré, híba loi borabor on. Fit. Flee, fled, fled. Dái aidongói, Bormáttu zendilla añára Bangladecót dái aigiyói, flee, fled, fled. Fling, flung, flung. Mala maron. Hono kessút dhángodi mala maron. Fly, flew, flown. Uron. Uron. Filing ure, endilla faik ure, uronoré hoóde. Forbear, forbore, forborne. Tuáñrgín tuáñre rukón, hono ekkán hotá hoibol, hotá hoónottú de, hono ekkán gorónottú. Hono ekkán gorónottú de, otoba hono ekkán hoónottú tuáñrgín tuáñre rukónoré hoóde forbear. Forbid, forbade, forbidden. Mana gorón. Hono ekkán mana gorón. Forecast, forecast, forecast. Forecast mani mousom ná hondilla óibo de kiyas gorón. Mousom hálot saiyaré, miyula saiyaré zoddi óibo de endilla kiyas. E kiyas goró de híbare hoóde forecast. Bade foresee, foresaw, foreseen. To predict or see the future. Mumor acá gorón, mumor acá gorón otoba hono kessúr zana óizongói. Mumor acá gorón muntí ki óibo de hín ar ki óibo de muntí hínor babute zana óizongói. Mani eçé diya, become aware of something, aijjó kessú no ók, mabala mottor muntí óibo de endilla, hínor babute zana óizongói, zenniki eggúa tuan aibó, tuan híbar babute zana óigiyói. Híbare endilla gorí aró hoi faribá. Bade foretell, foretold, foretold. To predict the future, to describe something before it happens. Hono ekkán mabala no óibar agottú describe gorón mani popiya gorón, híanoré dahón. Zeni coronavirus, coronavirus loi manúic no moribar agottú eggúa moribó de endilla gorí, endilla gorí, enke eggúa ham, hono ekkán no óibar agottú describe gorí de híbare hoóde. Te añára hoán óiye saiyum. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, ancto, no, 10, 11. Toi borabor óiye. Assalamu alaikum warahmatullah.